amɛiwen. Tura ggran-d di ṛṛeḥma, mmuten merra iḥbiben widen nḥemmel. Fell-asen tegzem tasa, ilel mi ten-ičča, taflukt gar lemwaǧ teḥṣel. Zaknun ur yebni f tita, Zaknun ur yebni f tita, yewweḍ-d lajel n Kusayla, di taycuct ar dat nenṭel. Awal-is n taggara i Yidir mi t-yenna, ad d-yini tidet teqreḥ. Ma teddreḍ ɣur-k a gma, in-as i yemma, i wakken ad itsemmeḥ. Yeqwa umeǧǧed lxalat, imeṭṭi akked nnehtat, di taddart n Wad Ṛeḥman. Ṣaḥḥa di zzman bu lmerdat, anda ila urgaz yenfa-t, Malik iɣder-it laman. Ǧaɛfer lmuǧa terfa-t, fell-as ur d-tban tafat, yerna lǧetta-s ur tt-ufan. Yemmut meskin Lḥusin, si taddart n Tgemmunin, ar tura ur d-iban ara. Kkren-d yakk wat tudrin, di Tipaza ttnadin, lḥut ur t-itett ara. Ttxil-k a Ṛebbi aḥnin, ttxil-k Allah ay aḥnin, wali-d lwaldin, g-asen amkan di ṛṛeḥma. Tanemmirt-nwen, di lxaṭer-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura ad d-ikker TAPC n At Bumahdi, Ali Wat Majid. Ad d-ikker lmir n Ayt Tudert, le comité de village, Laci Ḥaǧ Karim. Ad kkren ad awin les fleurs i la famille-agi i yesɛan lmerḥumin-agi, fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Les fleurs, di leɛnayat-nwen. Imawlan n les victimes-agi i iruḥen akka di lebḥer. Ad iruḥ lmir n Ayt Tudert, lmir akked Ccix Lmulud. Ccix Lmulud, bien sûr. Ruḥ a Yazid, aya teqra. Ad ruḥent twaculin n wigad akk yemmuten, fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Ɣas ruḥen, mazal isem-nsen, mazal amḍiq-nsen yid-neɣ. Ad iruḥ Roger Buxalfa, gma-tneɣ Buxalfa, n At Bumahdi, Ḥasuna. Les familles-agi teqqim. Ad iruḥ lmir n At Bumahdi. Ad iɛeddi Yazid akked mmi-s n Dda Meqqran. Ad d-fken i lmir acu ay awin d arraz ɣef lmerḥumin-agi, fell-asen yeɛfu Ṛebbi, hadiya akken la qqaren. Kul yiwen ad yeṭṭef ayen i d-ittunefken i lmend n lerwaḥ-nsen, fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Ncallah amḍiq-nsen di lǧennet. Ad cekkreɣ aṭas le comité de village Timeɣras, aḥuddu aḥunu fell-as, i d-iswejden ccɣel-agi d ameqqran. Ad cekkreɣ aṭas les jeunes n Tmeɣras, aḥuddu aḥunu fell-awen, tanemmirt-nwen. Ad iqeddem Mass lmir i yemma-s n Kusayla, i baba-s n Kusayla. Akka tettwalim, yemma-s n Kusayla. Afus, yemma-s n Kusayla, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa lmir. Ad iruḥ lmir n Ayt Tudert, ad d-yefk i Ǧaɛfer, imawlan n Ǧaɛfer. San ismawen, ini-asen. San ismawen, ah. Malik. Lmir, akka tutriku tkefcini. Ǧaɛfer. Ala, Kusayla, Kusayla, Kusayla. Kusayla, a yemma-s Kusayla. Atan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ruḥen imawlan daɣen n Malik, fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad iruḥ lmir n Ayt Tudert. Imawlan n Malik. Afus di leɛnayat-nwen, umecṭuḥ-agi di leɛnayat-nwen. Ad ruḥen imawlan n Ǧaɛfer akked le comité de village n Tmeɣras, Ḥaǧ Karim, Laci. Ǧaɛfer. La famille n Ǧaɛfer. Maɛlic, ara terǧu cwiṭ, si baɛd ad awḍen. Ad ruḥen imawlan. Lḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad iruḥ Mass Dda Lmulud, comité de village n At Ɛeggad. يعطيكم الصحة. أروح، أروح، معك، أروح.